così ego utor, pronunziato uh, qui dici ecclesiastico, ma intelligence. Forta se esatis me uh, ne difficile. difficile, difficile. Difficile, posso mentare. Ego lo quarsicutuloquiris. Bene. Difficile. Ergo, ditmi, legisti, famigliam roman. Io ego iam leghi. Totum librum. Totum librum. Totum librum. Et placuit? Ita optime mihi placet. Quae sunt quae sunt res? quae magis te magiste delectant in hoc libro? In hoc libro, Capitula. un libro mm -hmm. fortase capitulum um, tricesimum et unum, primum et tricesimum mm -hmm. primum et tricesimum tricesimum unum de quare agitur in hoc capitulo convivium mm, inter pocula inter pocula id mihi liber sine coloribus vide sine Ida. coloribus tu as cum coloribus id habeo cum coloribus cum coloribus et cum mateo didicisti id cum um, mateo dico eum ille te docuit romae Item am um, Romae medocuit. Sed etiam per rete, no? Etiam per rete. Pe... Ite It per rete. Per rete. E quid facis cum Matteo? Quom rem agis cum eo? Am um, solio legere et tende mm -hmm. um, Matteo potes explicare verba verba mm -hmm. quanesque sed. Esse corpo sunt pacere. Mhm. Mm is is potes leg illa itaita am is potes interrogare me am um, quaesita multa quaesita mm interlo interlego et tu soles legere eh, lineas paginas capitulum antequam eh, uh, scolam habeas cum matteo um, an uh... in ipsa scola non semper pendet non semper sed um, possum facere po et um, ego sum Robertus nunc tibi Ita. ditama aliquid de de sum Robertus sum Italus eh, nunc sum in Italia et per eh, septem annos fui in academia in vivario novo et fui magister linguae latine sed etiam litterarum latinarum ita ego duque bam historiam litterarum scriptores latinos antiquiores scriptores antiquos ita uh, potes ne audire me ita te audio te audio recte tu me audis Ide posso mal dire te sed um, Non satis bene posso vedere. Ah, te curquiai imago paratur, non muetur. I non muetur satis bene sed. Fortasse, aspetta, quia hic tempestas nunc est pessima. Ergo fortasse obter malam tempestatem, sed omnia omnes fenestras utiunt. Uh, clausi, ergo fortasse melius nunc me videbis et audies. Ergo etiam in Hispania docui lingua Latinam. Pueros tamen maiores natu quam tu, tu es minimus omnium quem unquam uh, docui. Ergo, si vi saliquid interrogare, potes, eh, si vi saliquid schire de me vel de rebus de studis uh, meis. Ego hic libros quos quoque habes, nonne? Ita. Abes omnes ost os libros, Roma Eterna, ultima etiam latina di... Be, bene, bene, bene esse. Tu nunquam legisti capitula um, huius libri? Capitula huius libri, fortase quator legi, mm -hmm. de non multum es un difficilia facilia facilia um, plus minus argumenta fortasse non sunt tam jucunda, sic ut in familia romana ex sunt fabel quintus et marcus in roma eterna in altero volumine eh, agitur presertim de historia rerum gestarum romanorum de rebus a romanis factis Hak de causa vocato Roma eterna. Di che urbs eterna, no? Uh, Roma. Quae nunquam, quae nunquam finem abet Ergo, ut fortassi vidisti in indiche uius libri, sunt multa, multi loci ex scriptoribus, ex auctoribus, de prompti, si vede sumti, no? Ergo, tu mox leges. vocabula verba sententiasque ipsorum scriptorum. sed initio nondum. Inizio est capitulum quod inscripitur Roma aeterna, aeterna. Hoc in capitulo scriptor, qui fuit Orberg, or, ans uh, Erberg narrat facem et vultum antiquae urbis. Tu vidiste Romam? Ergo perlustri urb mergo quaedam per xcribuntur pe aduc cernuntur oculis quia exant sunt no ergo e sphere summarium ad umbrazio edifici edificiorum come volumus facere ego legam antu ehm um, forta se posso leggere mm, bene forta se posso leggere prima per i tu potest ehm um, seconda pagina Si fa Ita faciamus, Te audiam incipias, incipias. Bene, Roma aeterna. Palatium et Capitolinum, Capitolium. Capitolium, ita. Urbs Roma in ripatibris fluminis, sita es, viginti milia passum amari. Hoc loco flumin facile transitor, et coles propinqui bene munire posont. Moenia Romana antiqua septem colles sive montes complectuntur corum haec sunt nomina Palatium Capitolium Aventinus Caelius Esquilia Esquiliae Viminalis Quirinalis A colle Quirinali Quirinali et a Monte Capitolino usque ad Tibrem fluvin Campus Martius patet Palatium primum bonitum est, sed ea moenia quaterata quibus Romulus, primus rex Romanorum, palatium muna visi digitur, iam pridem peri, perierunt. Mm -hmm. Neque ula casa restat ex illa orbe antiquissima, quae aporte moenium Roma quaterata apelabatur. Praeter casam romu, Romuli, steramentu tecton. Mm Postiarum Romani nobilissimi in Palatio habitaverunt. Habitaverunt. Ibi, habitaverunt. Ibique mm -hmm. Ibi pos Iuli i Caesaris aetem Augustus. Aetatem. aetatem Augustus, Tiberius, Caligula, ali i principis Romani dom, domus magnifica sibi edificaverunt. Mm -hmm. Omnium vero mag, um, magnificentissima est domus illa ad domitia Domitiano, principe, principe in colle palatino, palatino, edificata, quae vocator domus Augustana. Satis, satis, Iosia. No, tu vocaris Iosia, cum icto in I, Iosia, no? Pecte Iosia. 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 E quando declinatur nomen tum, Iosi, tanquam nomina prima e declinationis, tantquam Iosia, Iosia Ita. Sic declinare. De, de, declinas o bene, legi, bene legisti, glatulor, gratulor tibi. E siamo intellecisti, Omnia qua legisti? Ita. Omnia omnia omnia. Bene, hic qui dichi ergo, Romam, Romam, dicit, dicit esse sitam, inter quod colles. Inter septem colles? Septem colles qui aduc servantur, aduc sunt in Rome i septem colles. Non facile c'è nuntur quia, che nuntur quia nunc sunt a edificia, no? In collibus. Sed aduc sunt. Et quae sunt nomina collium? Nomina sunt um, capitolinus, palatium. Capitolium, ita? Capitolium, palatium, aventinus, callius, esquiliae, viminalis, quirinalis recte dicis et in imagine quaes in altera pagina libris libri quam tu habes est imago hm? cum collibus et tides sunt septem colles hm es forum et sem romanum et est flumen quod transit prope colles quo modo flumen tiberis tiberis est tu vidisti tiberim non ne Ita. Non est magnum flumen, tamquam Mississippi. Est parvum flumen. <laughs> est parvum flumen, cui quod aduc Rome est. Bene, ergo, quod qui collis primus munitus est. Vide, scriptum est, in linea decima. Palatium primum munitum est? Palatium primum munitum est. Et Moenia, eh? si vede muri, moenia, no? Moenia sunt presertim ea que kingunt urbes, si vede oppida, hm? ergo, ea moenia, comodo sunt dicta, comodo vocabantur, ea moenia, que kingebant palatium. Moenia antiqua? Moenia antiqua, si ve propter formam vocabantur, moenia, qua? Qua moenia. Quadra? Quadrata. Quadrata. Ita. Vides? Est, non è forma uh, uh, circoli, è forma quadrata. Hm? est imago. Vidi, senza dubbio, vedisti Ergo, e nomen est primi uh, regis, qui fui tavo di Romanus. Quod è est nomen? Romulus. Romulus, Romulus, fuit primus rex apud Romanus. Qui abuit fratrem, remum, novisti fabulam, novisti rem inter fratres? Ita. Ah, iam est ibi nota. Sed etiam in libro narrator fabula, videbimus. Ergo, eh, bene, in palazio, ergo abita verum, scriptum est, romani nobilissimi. Eh, Nunca ego legam parvam partem, tu audies et iterum... Quae dama te interrogabo? Hm? Bene. Ergo vidimus Palatium, nunc vidiamus Capitolium. Ea a Capitoli pars quae spectat ad septentriones, ardua atque muris firmis munita, Arx Dicitur. Nec vero Arx nomen uius montis proprium est nam aliquoque montes ardui natura et opere muniti arces dicuntur, arces dicuntur, ut summum ianiculum quod trans Tiberim situm est, trans Tiberim. Locus in Capitolio Maxime Arduus appellatur Saxum Tarpeium, de quo olim homines scelesti supplici causa praequita praequita praequiti mai eh, sì praequita mm? e in monte capitolino qui praequeteris sacra rabetur multa sunt edificia sacra quorum clarissimum est templum iovis optimi maximi hm mm? jupiter Hoc templum primum edificavit Lu Lucius L significat Lu eh, significat et litteras significat nomen prenomen quoddam Romanorum des Lucium Tarquinius Superbus Septimus et Ultimus Rex Romanorum Ille vero cum nondum sacravisset novum templum Roma expulsus est a Lucio Junio Bruto atque pro rege Pro rege, duo consules populo romano praepositi sunt. Non rex igitur, sed consul romanus hoc templum Augustum Jovi Optimo Maximo, summo deo populi romani et Junoni et Minervae, duabus maximis deabus, consecravit. Deinde idem templum iterum et terzim sacratum est, cum post incendia refectum esset. OSTREMO Domitianus Domitianus templum Iovis Capitolini in Candio consumptum refecit atque tantis divitis EXORNAVIT ut nil magnificentius FIERI posset aure gemmis splendet tectum quod plurimis columnis et marmore pulcherrimo factis sustinetur intus INCELLA cella post fores auro opertas ingens simulacrum Iovis in alta sede sedentis positum est. Ad hoc templum imperator Victor post triumphum ascendit ut Iovi optimo maximo sacrificium faciat. Dum duces ostium qui in triumfo ante currum imperatoris ducti sunt ad supplicium traduntur. Mm. Ergo ic primum quid invenimus. Invenimus archem. Invenimus archem. Mm? Es, imago, archis, vedisti? Nice. Mm? Si deve essere definizione, andare definire hoc vocabulum. Quit significat arx? Arx significa amo. È il loco alto? Mm? An il loco infimo? Il loco art? alto? Eh, currest il loco alto. Il loco. Edito, cur tua sententia, tua opinione? Quia um, natura mm. et opere muniti contor dicuntur? Ispeta. Ita, ita. Ixum. Quia, si est in loco alto, facilius est defendere archem Si hostes impetum faciunt in archem Si asteris est in loco alto, facilius est defendere eam. Mm? Qui a Melius munitur. Mm? Melius defenditur. Mm? Ac Ida. de causa. Ponitur posita est ax in loco edito. Si ve il loco alto, no? In summo loco. Mm? Bene. Ehm... etiam vidimus Ianiculum, et in imagine est Ianiculum, vidisti? Ubi est Ianiculum est? Ianiculum est in sumo. Mm -hmm. Sumo parte. Est, est ita, est in est locus quidam editus, sed est trans Tiberim. Non ubi sunt septem illi montes, quos ante adixisti, existi numerasti. Hm? visti. è trans tiberim i che stiberi si trans tiberim ego sum in italia tu est trans oceanum e eh? incivitatibus inquivitatibus federati ergo trans hm? ergo transferre transvolare e grazie no tu e vocabula composita cum prepositionibus trans est preposizio qua e coniungitur cum accusativo ac de causa dicimus trans Tiberim Trans Oceanum Trans Alpes Sempre grazie a barbari di temporibus hostes romanorum erant vivebant abitaban Trans Alpes mm? e Alpes sunt illimonti illimontes qui separant dividunt Italiam a Gallia mm? ita ita este ergo mm, e qui dest in Monte Capitolino Mm, que edificia sunt? Cuius generis edificia sunt in Capitolino? In Capitolino es, um, est um es tempus Iovis optimi ma maximi. Iovis optimi maximi. E qui ses Jupiter, Jupiter nominativus, no? Jupiter, Jupiter... pater, qui qui ses? Jupiter rex deorum est. Mm -hmm. Rex deorum est, est Est rex fortiste deus fortissimus omnium, est rex deorum, recte e, recte dixis. Et quis edificavit templum uh, Iovis optimi maximi? Quis est nomen Lu vide? Lucius Tarquinius Superbus. Ita est. Scisne quis fuerit Lucius Tarquinius Lucius Tarquinius Superbus est timnotus iqvir? Et septimus rex Romanorum Septimus rex Romanorum recte dicis Tarquinius superbus Tarquinius quia et familia quae veniebat ex Tuscia Tuscia no nunc vocatur Toscana ubi est Florentia fortasse vidisti fortasse audi visti il fuit ultimus extremus Romanorum rex qui expulsus est no non Nonne Ita. quia male se gesserat. Et a quo homine expulsus est? Expulsus est a Lucio Junio Bruto? Recte dices. Recte dices. Ergo post reges fuerunt con... post mortem... post, post, post quam expulsus est Lucius Tarquinius eh, ille superbus, no? Non diam fuerunt reges, sed fuerunt ali ministri. Come dovvo ministris tales ministri? Consules Rom um, romani. Consules romani, fuerunt consules. Non diam fuit imperium unius regis, unius domini, sed res pubblica ubi sunt consules. Mm? Ergo, alio modo, rem administrabant, non ne? Fut consul romano. Set Brutus fut primus. Primus uh, consul. E um, se eziam quedam alia templa i bisunt, no? Uh, Potesti indicare, Idurum? Se eziam alia templa i bisunt, vel templa dicata, dedicata, alis deabus. abus. Eh? Si, sunt, si sunt mares, ablativus e dativus diis, si sunt femmine. quae multe sunt inter deas est deabus. Hm? Mm? Ergo ergo quibus deabus consecraverunt templum. Tut templum in con, consecratum est iovis um, iovi optimo maximo. Eh? Mm? Et etiam quibus dam deabus Vi denomina? in linea unde quadragesima. Io non ho niente Ita es no for, no visti sunt alie de iuno Iunonis you know, est uxor di camus iovis, no? Sis ne quid significet quid significet uxor? Ita. Ita. Mulier. ita, ita mulier. Quae habet ma quae habet maritum. Maritum. Et commodo vocantur maritus et uxor co? Coniunges coniuges coniuges qui sunt coniuncti no recte recte dicis dicis et enest minerva altera dea sunt multae de apud romanos erat multae de videbimus dein dicit idem templum iterum et tertium consecratum est cur non sufficit non satis fuit consecrare templum semel sed hoc fecerunt bis immo ter dest iterum et tertium cur am um, quia incendia um, incendia fuit mm -hmm. incendium incendium fuit E quia vel well, incendia fuerunt est vocabulum neutrum et qui fecerunt incendia consum am um, consum tavit consumserunt con consumere no consumere consumserunt flammis igne consumserunt edificium edificium templum ergo romani iterum extruere edificare debuerunt non ne mm. ita e et est templum eh, squalens, squalidum pauper an templum ornatum quibusdam ornamentis Quid credis Templum est squalidum est pauper an potius ornatum. Varis. Ornatum. E quibus ornamentis ornator templum? Est ornatum. Auro et gemis, mm -hmm. plurimis am columnis e marmore pulcherimo. Confectis ve factis recte. Cisne qui, scisne, quid sit marmor, marmoris? Ita, marmoris es Um, um, marmor marmor est tabulum neutrum mm -hmm. est durum ergo quid est Mate, um, materium durum est materia dura decete. materia dura mm -hmm. Um, materia dura quae ser um, quae saepe mm -hmm. Um, adibetur quae saepe adibetur quid significat adibetur idem atque uti schisne vocabulum novisti vocabulum uti. Ide. Semplicazione di dici, dicimus ego utor calamo cum ablativo. Hm? Adibere idem significat, c'è come accumulativo, hm? est transitivum, ergo ego utor calamo, ego adibeo calamum. Hm? Ergo non posso dire, dicere utitur. non non habet est verbum deponens non habet formam passivam et dicimus dicere solemus adibetur er ergo est materia quae adibetur materia am qua adibetur ad columnas facendas faciendas exempli gratia non ne ita est materia qua romani faciebant columnas Hmm? Tu scis ne qui sint columnere recte, non Ita, in hagi magine videtur, marmor. Ita, es es it recte recte dicis, es sepe in ecclesis, exempli, gracias, marmor, vel in multis edificis antiquis ad uxervatur, marmor, es materia satis firma, satis dura, que non facile frangitur. Non facile frangitur. Hmm? Bene, qui dem. Ehm... Intus in cella dein, dicite post forest auro opertas, ci ne qui scritti di forest. Forest sunt Janua out ostia. Recte, recte, dici. Non è forest, né forum, è forest ed est Janua, recte. Auro opertas, ergo. Et test ingen simulacrum iovis. Questo simulacrum. Simulacrum est imaginem. Est imago. Imago Imago sive signum sive statua di Camus Iovis et quid facit Iovi Jupiter Stat Stat um, in cella Ergo non stat sed sedet qui a stare latine hoc significat Ego nunc sto Idest non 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 eh, considere hm? stare est eh, contrarium ergo Tu et ego nunc sedemus, non stamus. Sira, e in capitolo undecimo, ante lectum quindi, quid facit stat. ministri quintus est eh, grotat et in lecto yacet. Sira, vero, stat. ita hm? Ergo, Jupiter non stat. Sed. Sedet. Sedet, recte, recte dicis, Sedet. E quid fit? Qui sunt illi homines qui petunt templum. Et quando petunt templum? <coughs> illi homine qui homines qui petunt ecco. homines qui petunt templum ad hoc templum imperator victor post triumphum ascendit ah Me imperator qui sest imperator. Est imperator qui... es amadux exercitum ita et est ille qui imperat mili am militibus militibus ita imperat militibus imperare cum dativo no et milites obedient impera am imperatori imperatori cum dativo recte recte dicis ergo quid facit imperator victor eh? cum vicit vicit hostes quid facit ascendit non descendit sed ascendit qui a templum est in arce in arche ergo debet ascendere e quid facit scriptum est vide ad hoc templum imperator um, imperator post victor am um, post triumphum ascendit udiovi iovi optimo maximo sacrificium faciat right. Ok est. Quid facit? Facit sacrificium. Mm? Sacrificium facere. S scisne quid sit sacrificium? Ita. Eh. Fortasse sacrificium significat bestia in arapolitor. Mm Et -hmm. sacrificator immolator diis de abusque hm? ok sepe face, faciebant romani greci Gre, et etiam Gre, greci greci e, ergo il celebrat victoriam celebrat triumphum sum dum Duques ostium dum hostes quid faciam dum Imperators, dum Duques ostium quid faciam Lum ducis hostium qui in triempo ante curum imperatores ducti sunt, ad supplicium traduntur. Ad supplicium traduntur. Quid significa traduntur ad supplicium? Suppil su supplicium. Amm, um, capti sunt. Mhm. Mm Et quidare? Dettiam non modo capti sunt, sedettiam etiam mituntur ad mortem. Mhm. Mm? Ad supplicium hoc significat id est interficiuntur ad mortem mittuntur. Et ut, ut vide sectam scriptum est ubi vel potus quo et commodo ducuntur. Illi non post currum imperatori sunt, sed ante currum ut imperator victor demonstret suam victoriam ergo ostendit mostrat duces ostium ostium captos hm o tu dixisti qui capti sunt recte io sia optime perge in summa arc in templum iunonis monetae sita situm est in quo nomi et metallis pretiosis auro et metallis pretiosis E metallis pretiosis auro argento aere Atque, um, aere efficiuntur atque imaginibus imprimuntur in mm -hmm. Est in infimo capitolio tabularium, id est amplum aedificium in quo tabulae et litterae publicae servantur perge perge forum romanum infra capitolium palatinumque quo colim est forum romanum in ea vale olim magna palus erat, quae tum daemum sicata est cum aqua paludis in frumen det, um, per cloacam, per cloacam subter, subterraneam, quae apelatur cloaca maxima, cloaca maxima. Mm -hmm. Comodo dicitur hoc? Cloaca? Cloaca maxima. Cloaca maxima, recte legisti. Bene, imposturemo si casi. Chi ne qui dice cloaca? Ita. Essentiamo il mago, no? Ubi coaque colliguntur di Camus. Ergo est cloaca, maxima che a est di Camus amplissima, no? Est massima, nulla cloaca est major, maxima est superlativus, est forma superlativa, no? Ital. Adjectivorum. Postre postremus Postremus sic hatus es locus in medio forum, qui lacus cur dios dicitor a nomine equitis cui justam qui se armatum cum equuso in voraginem ibi factam praecipita visi narrator Magnus numerus hom, um, homin hominum hominum codie die convenit in forum romanum locum urbis celeberrimum qui multis aedificis publicis et sacris hingitor Ai de publica amplissima sunt duae basilicae. Aemilia et Julia. Basilica est ai publicum in quo et alta mol et al multa negotia aguntur et ius inter civis dicitur antiquam antequam illae basilicae extructae sunt tabernae in foro erant Tabernae veteres eo loco ubi basilica Juliae sita est, tabernae nova in loco Basilicae Aemiliae. Nunc autem merces in vicis et in alis foris veniunt. Iuxta Basilicam Aemiliam in ea fori parte, quae dicitur, comitium, locata escuria. Idis edificium, cos in Romanus convenire solet. Senatus constat ex scientis senatoribus qui vos noblissimis qui ante Caesaris aetatem sumam potestatem in Republica Romana tenebant Tunque in antiquam curiam host hostiliam quae Paulum ad septentriones extra comitium sida erat senatores con, convocabantur mm -hmm. Via celebris quae inter cu, curiam et basilic Basilica aemiliam in forum exit argiletum nominatur. Satis eosia, satis. Fu difficile intellegere? Intellegere? Minime, minime. Bene, nunc vidiam squedam. Ergo in summarque Templum iunonis monete situm est. Schisne quid sit moneta? Ex quo como, como do possumus dicere moneta mezia alio nomine? E come a um, um posso... No, moneta, vocabulum moneta. Moneta monete. Ah, uh, moneta. Sunt num nummi. Me ministi. Ita moneta sunt nummi. Me ministi albinos, tarbena... albini, tarbennari romani. Ita e, il il vendit annulos gemmatos et medus emit anulum. Non aginta nummis, non aginta monetis. Mm? Moneta monete. A ah, moneta significa am. Um, significa nummus. Nomi. Num. Mm -hmm. Da un est, est cognomen eziam iunonis, ik. A de causa scribitur lettera capitali. M. Littera capitali. Mm? capitali. Sede per se, hoc vocabulum significat, significat nummos. Hm. Mm? ergo est templum iunonis monete ibi in quo nunc intellegis qua de causa bo, iuno moneta quia in hoc templo quid fit in hoc templo sunt met, met numi et metali pretiosi Aurus argen, um, argenteus sala preziosa e su nummi vide in quo templo dicit nummi effi chuntur ides nummi fiunt effi et nummi sunt eh, non unius generis non confetti ex uno metallo sed ex varis metallis no su nummi aurei esempio grazia nummi argentei hm? qui a dicit nummi efficciuntur e metallis preciosis, si disse non sono un'unità metalla preziosa, si ex metalla preziosa fiunt nummi, fiunt monete, mm? ex auro, et ti intelli significa est metallum pretiosissimum, den est argentum, den es, es eris, no? Schisne, que materia sit? es, sepe statu exemplicatia sive vesigna sunt ex ere confecta. Mm? Eh, in infimo capitolio quid dalio desta. In infimo capitolio est tabularium. Id est amplum aedificium mm. in quo tabula et litera publica i servantur. Recte. Meministi tabulam, exempligatia, mm, mm con um, vocatur al um, tabellarius romanum tabellarius fereba tabellas tabelle son parve tabule hmm? es capra, capella sic est tabella no tabellarius ille qui fert tabellas et tabule et l'itere pubblici sunt documenta hmm? Documenta pubblica, que servantur. Eziam nos temporibus sunt eh, loca in quibus servantur documenta. Eziam Et apud romanus era tabularium ubi servantur documenta pubblica. Sedeen est sparsa notissima, diciamus urbis, est forum romanum. Qui dest forum. Chisne qui, tu, tu fuisti in forum, eh? Tu vidisti forum. E qui dest forum. Si deve si deve essere esplicare. homini nescenti quidquam de culto et moribus romanorum quomodo explica expliques forum Form, apud romanos forum est locus ubi multi mm. romani um, conveniunt mm -hmm. ad mm emendum et venendum mm -hmm. venendum ad vendendum ad emendum recte dici sergo ubi fiunt commercia et negozia commercia et et, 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 et negozia sed etiam un foro romano est etiam curia scisne quid sit curia curia etiam nunc ad, ad est in foro romano curia quid est curia in curia est ad efficium cosinatus romanos convenire solent recte rect este. ecco cum eo tempore quo erant reges senatores non erant non erat senatus no qui assisunto reges non est senatus. è senatus siete in repubblica tempore repubblice erant senatores quot senatores erant in curia in senato est scriptum numerus est scriptus numerus quot vide se scenti senatore erant in senato e Indica mi digitis quot sint, se, se, se scenti senatore. Se, non posso un facile. Se scenti, se scenti, se scenti, se scenti. In Italia. Magna numero. Magnus numerus. Posso un sik indicare. Se, prima prima parse vocabolo è sex, no? Ergo sint. Sex. sex, sex, tu fac, facis. Ed è addimus addimus nil. nil. et efficimus sescentos sescentos senatores. Es magnus numerus, eh? Non est parvus senatus senatus Romanus. Et erant senatores viri pauperes? Senatores viri am pauperes non erant. Mm -hmm. Erant nobiles ergo erant etiam pecuniosi, no? Ita. Si quis est vir pecuniosus? Ille vir qui Vir qui magnam pecuniam habet. Qui magnam pecuniam, qui magnam pecuniam habet. Habet recte dicis. Ehm Josias. Et nunc velim ehm iam tu no visti exercitia, no? Ita. Dest, iam fecisti i eh, exercitia quae sunt ad familiam Romanam, non ne? Multa exercitia sunt. Ita. Mhm. Mm È sum in capitulo tertiimo tu primo, et uno. Primo. Ita. Genera exercitiorum exercitiorum exerci exerci eh, genus idem est, no? Opportet exempli gazi in in spati vacuis ponere vocabula, no? Ita. Ita. Aperi librum ad paginam septimam. Ad paginam septimam. Septimam. Ita. Eh, librum exercitiorum dico. Bene. Mm? Ad paginam settimam. Qui a. Eh, bollo facias ad proxima scolam, in proxima scolam, quinque execitia. Primum, secundum, tertium, quartum et quintum exercitium. Due mm? ex Si habe et voluntatem, sed non dubito, qui ita it. Ergo, bollo tamen. tecum incipere, hm? Eh? Ut simul faciamus quaedam non omnia. Quaedam una simul. Quaedam solus tu facies. Bene. Consentis mecum? Ita. Consenti recte. Ergo, vidiamus dua sententia sex implicatia. In exercitio primo. Alti muri Romam cingunt, cingunt. Circumdant. Roma altis muris cingitur. Intellegis exercitium opportet idem dicere sed alio modo, cum ablativo et eh, forma passiva verbi. Ergo siego dico magnum incendium templum jovis consumpsit. Comodo dicis? Uh, templum jovis magno incendio consumpsitur? No, quia tempus presens est consumitur, sed consumpsit est tempus praeteritum, est perfectum. Ergo, dect de sisi templum Iovis magnum incendio consumptum est. Est. Mm. Facias alteram sententiam. Columnae in tectum templi sustinent. Mm -hmm. Tectum templi columnis pulcherimis sostinentur. Sus, tectum sustine sustinetur sustinetur recte ultimam sententiam signa deorum forum exornant signa deorum forum exornant signa <laughs> signa deorum forno exornatur ah, forum est quotud existiante no ergo signa deorum id est simulacra id est statue exornant forum. Como de, de, de credebemos. Forum forum signis eh, forum, signis forum forum Deorum. exorna exornatur exornatur forum signis deorum exornatur hm? Quia signa est pluralis numerus signum signi ergo signa exornant sed forum quod unum est exornatur deorum signis. Recte? Ergo Bene. tu facies alias ceteras ceteras sententias. Vidiamus duas sententias alterius exerciti. Ex urba antiquissima, quei a forma moenium Roma vocabatur. Quid ponis hic? Quid ponis hic? ex a urbe anti antiquissima quae mm -hmm. a -hmm. form forma roma quadrata vocabatur recte nihil nihil, uh, nihil. Hm. re rest restat Restat ni il restat, ex sub antiquissima quella forma armenium, Roma quadrata, vocabatur. Nil restat, ni il superest, ni il manet. Mm? Bene. E dica: Esparva domus pauper. Casa esparva casa pauper. Do... Casa esparva domus pauper. Que... Qua è. Stramanto... Mm -hmm. in Questo momento Mmm. Hm. Operitur, comodo di. est in eh, in casa, no? Est tectum. Tectum quid facit? Te teg te Hm. Tegit, tegere. Tegit, tegere. Ita. Tegere. tegit, ac de causa tectum. Hm? Huh? Ergo tegit, e eh, qui stramento tegitur in exercitio ut patet no qui est operitur ergo tegitur hm? Ita. tantum ulti tantum faciamus tertiam sententiam sententiam dicitur summus mons arduus ante adiximus Arx dicitur summus mons arduus for, mm -hmm. fortis moris monitus fortissimis Fortissimi, si ve fortibus muris munitus, si hic firmis muris munitus. Tu na babis plus temporis, poteris in speakere vocabula, qua in margine, ad latus, ad uh, e et ponere giusta uh, just, vocabula, no? Vocabula emendata, singulis in locis. locis. Vediamo, tertium exercisium. Exercitium. Hmm? Dices exemplum. Mercurius nuntius deorum est. Hm? Mm? Ergunt homines dicunt, narrant putant, Mercurium nuntium deorum esse. Cum accusativo et infinitivo. Hm? Mm? Hm? Mm? Exempli, Ita. grazia. Iosias eh, discipulus est. Dicunt, narrant putant, Iosiam discipulum esse. Hm? Mm? Cum accusativo et infinitivo. Et in est alterum eh, tertium exemplum Mercurius nuntius deorum esse dicitur narrator putator qui Mercurius nominativus nuntius nominativus dicitur ergo est subjectum non cum accusativo infinitivo sed Mercurius dicitur nuntius esse deorum nuntius esse deorum intellectisti quomodo sit faciendum ita Bene, conare. Vidiamus. Conemur. Dicunt Iulium Dominum Serverum esse. Mhm. Mm Iulius -hmm. Dominus Serverus esse dicitur. Recte. Alteram sententia. Iannua duos um, eh, vaci... eh, am um, Iannua Non già non se i queste i nomen Lius Dei Ah es eh. Janus Janus et nomen primi mentis est januar januarius no in januarius in calendario latino januarius est nomen primi mentis cur quia claudit annum praeterimum et taperit novum ergo a nomine iano a nomine lius dei qui vocabatur Janus est deus bifrons no ergo ianus um, no tu facias ianum ianum duas um, am um, habere mm. dicunt recte Janu facis alteram Jan Janus duos facies haber um, habere digitor recte recte bene facis Vidamus exercitium quartum eh Locus celeber locus celeberrimus est superlativus no celeberrimus hm? via celebris via celeberrima forum celebre celeberrimum est adjectivum no celeber celebris celebre e mm, ci sono qui il locus caliber est locus subi multi omines convenient, eh? ergo frequenze, et tac de causa essiamo locus notus multis, no? et tic o portet eh, ponere varias formas di camus suius adiettivi. Hm? Vediamo, templum est locus sa? Templum est locus sa ed edificium Sacris, no? Edifi, vide eh, in margine. Sacer, sacra, sacrum. Sacrum. s edificium sacrum. Sunt quidam adictiva hic. Quod est in unterno? pulcher pulcra, pulcrum. Sacer, sacra, sacrum, no? Meminist pulker, pulcra, pulcrum. Enest acre acris, acre. Ovvero, pertinente ad secundam, quei dicitur classem addictivorum, no? Ad alteram, ad alterum gregem, dicamus adictivorum. Qui è assunto bonus bona bonum, prime, seconde declinazioni, e è adectiva ad addettiva dicamus declinazioni. Ergo, via, sa? Via sacra, dicitur via qua. Ad templa sacra, fuori, romani, ducit. Ok. Mm -hmm. Sacra dichitur via, qui ad templa sacra, fori Romani, ducit. Terziam, ex omnibus. Ex omnibus templis, sacris romanis, sacrisimum estemplum. templum. no, no, vide sacerrimus. Sacerimum estemplum, Jovis Capito Capitolini. Capitolini. Qui a tu recte dicis. destro. Fere... Mum, fere omnia multa adectivat abent superlativum eh, ab, uius generis no eh, fortis fortissimus eh? Ita. Eh, explicatia mitis mitissimus sed quaedam quaedes in iner sic ut sacer sic ut pulcher sic celeber pulcherrimus sacerrimus mm? celeberrimus habent anc formam quam facile facile agnosque agnos agnosces agnosques et nunc tantum quaedam interrogabo quo sunt in exercitio oh, uh, quinto ergo videamus mm. quo senatus romanus convenire solet quo no est motus ad locum quo senatus romanus convenire solet senatus romanus ad um, curiam convenire solet. non non ho divi iterum dic quaeso spectac am um, ne dicere iterum quo quo mos locum sic ut quo vadis quo senatus romanus convenire solet convenire senatus romanus um, Ad guriam convenire solent. Mm, ita, ita. In curia un senatore se romani, curiam petunt recte di, di chis, eh, Et num Romulus in domo magnifica abitabat? Romulus in domo magnifica non abitabat, ed in casa parva. Sedi in parva casa. Stramento, tecta. E, mm, Et in Capitolio quod templum clarissimum est. In Capitolio templum Templum Iovis Optimus Maximi clarissimum est. Recte, recte. Um, et cur templum Iovis Capitolini iterum sacratum est? Templus Iovis Maximi iterum sacratus am, um, sacratum est. Um, sacratum mm -hmm. est quia In Kendia... Aspetta. E non è vero che ci si incendia? Eu, eh... Id. Ed. Id. Consump. Consump... consump, consump Consum... Consum. Serum. Consum. Serum... Prova, no? Sicut... Eh, sicut... Oppidum, no? Ergo in Kendia... Es, es, Oppida. Es, pluralis numerus, no? Ita. Es numerus pluralis. Recte dicis. Eh, omne vis aliquid interrogare? Aliquid quod non intelexisti? Minime. Qui ha sempre sud ad annotazione si margine quete adiuvant, no? Ita. Nonne ergo non tan difficile difficile est interlegere eh, diciamo textum tantum bidea supportet liniam septuagesimam sextam septuagesimam sextam ubi scriptum est nunc autem merces invicis vicis et in alis foris veneunt vidistine? ita veneunt, vide in margine venire vendi ergo non dicimus venduntur merces sed veneunt, tabernari, vendunt, merkes. sed merkes veneunt a tabernaris. Mm? Passivum uius vocabuli es venire, mm? es veneunt, non venduntur. Non, non tam bona latinita est venduntur. Mellus est dicere veneunt. Mm? presertimo portebat i speaker che omnia. sunt vocabula nova queda adiettiva quei tamen facile facile interleghere eh, potesse e mh, bene bene e ottime io sia multa, multa nostri novisti gratullo gratulor. gratulor eh, tipi abbiamo saltram scollam eh, veneris die Veneris die quid significat veneris die? Ben ergo e eh, sunt nomina dierum. Habemus lune diem, est dies dedicatus lune. Mandei. Habemus eh, martis die eh, diem, des dies dedicatus marti. Meministi martis mars deus belli. Deus Bene, ita. Armorum. Dena bemus mercuri diem, est dies dicatus mercurio, eh? Qui est mercurius. Est illes deus qui habet qui qui habet in pedibus mercurius. Alla in pedibus abet. Abet alla in pedibus. Et in, in capite abet peta? In petasum. Pet, peta sum recte. Et est nuncius deorum. Dei nes io et hodie est mercuris dies, no? Eh, dei nes iovis dies, id est dies cuius. Io? Iovi. Iovis qui, qui est rex er eh, ideorum denes veneris dies non cras erit Iovis dies perendie hm? di dies post crastinum diem erit veneris dies veneris dies est dies veneris Venus est dea uh, Romanorum est dea pulcritudinis Mater cuius Mater Cupi Cupidini, Cupidinis, Cupido Cupidinis, terze declinazioni. Denes Saturni dies, Saturnus fuit antiquus. Um, Deus apud Romanos antiquissimus, Deus Agrorum presertim, hm? e denes dies dominico, Dominicus dies, dies Domini. Asin, hoc inductus est in linguam latinam dicamus a christianis cuia dominico die est dies dicatus domino qui est in cellis ergo dominicus dies vocator sive dies domini no dominus est vocabulus latinum la vocabulum latinum tibi notum ergo dico nos habemus proximam scolam non class sed perendi recte Venerisdie. Ic perendia. Die. Perendie, perendie con E in extremo loco. Perendie. Ora. Ter. Ora ter. Quiete? Ora? Ora, ora terzia. Ora terzia. Ora terzia. Ablativus temporis, no? Sindicamus tempus definitum, utimura ablativo. Nunc, exempli grazia Est ora. Quar. Es ora quarta. Ora quarta, cum quadrante. Mm? quadrante e eh. eh, bene ottimo io sia se si visse qui qua mi interrogare tu quibus bus disciplinis operam das qui bus rebus studes Quibus bus rebus in molte lingue latine e qui rebus studes greche etiam etia no et matematicis mm -hmm. et poson fidiculam canare Eh, hoc mi dixit Mateus, optime. Ah, et, ehm, um, coque artem scribendi? Ah, eh, lingua anglica? Anglice? Ita. Mhm. Mm artem scribendi? Eh inque ad iode. Ida multa scola habeo. <laughs> et placet corpus exercere? Ita. Mi placet. It placet. Ah. Ottime, ottime. Gaudio, Ergo, facias e exercitia. Hm? Quaediximus, primum, secundum, tertium, quartum et quindum. Et veneris die pergemus. Hm? Capitulum tricesimum sextum. Hoc modus facimus odie. Fortasse facilius erit veneris die. Colloqui. Ode non tan facile, sed veneres die erit facilius. Nonne? Nonne? <laughs>